Hola, hola amigos, ¿cómo estamos? Vamos a por acá a continuar en edición de o creando ritmos, y en esta ocasión vamos a hacer un ritmo de así suena mi trompeta, algo de fondo Mateo Reyes, y a ver cómo nos sale, amigos. Saludos amigos y muchas gracias por ver mis videos. Y esto vamos a arrancar así nomás, pues vamos a ir a donde dice estilo creador. Primero vamos a inicializar el estilo. Vamos a empezar desde cero. Escucha, ya no hay nada. Y de aquí vamos a ir a configurar estos parámetros, perdón. Vamos a ponerle el 2.4, ejecutar. Vamos a subirle el tempo a 126. Y esto pues se va a escuchar más o menos así. Y voy a buscar un bombo que está por acá. Drum kit, rock kit. Me gusta este. Vamos a seleccionarlo. Esto va a decir más o menos así. Y nomás le vamos a pegar dos veces. Nomás vamos a subirle un poco de volumen para que se escuche un poco más claro. Y vamos a empezar con este bombo que dice más o menos así. Y va a sonar dos veces. Nomás vamos a pegar. Por eso me gusta a grabar donde dice 2.4, porque nomás tenemos que pegarle dos veces nomás y ya se graba. Entonces vamos a hacerle así dos veces nomás. Vamos a ir donde dice Channel Edit, y aquí vamos a seleccionar que sea el ritmo 2 donde estamos grabando, y ya vamos a seleccionar donde dice cuantizar. Pulsamos cuantizar. De aquí vamos a brincar acá. Aquí lo vamos a dejar así, ejecutar, y ya lo acomoda solo. Vamos a ir por un cencerro, y va a sonar así, no, también igual dos veces nomás. Como escuchan, se está oyendo como uno se quedó un poco, el cencerro se quedó, no está cayendo igual que el bombo. Pero lo que vamos a hacer es nomás ir a donde dice Channel Edit. Vamos a seleccionar igual que sea ritmo 2. Vamos a presionar cuantizar, y igual no vamos a modificar aquí, vamos a ejecutar, y ya se acomodan solo. Ya quedaron, ya se acomodó solo. Lo que voy a hacer es ir a grabar un contratiempo que diga así. Y para esto vamos a presionar y ya nomás vamos a pulsar dos veces nomás. Igual no queda bien, pero no le hace, nomás vamos a ir donde dice cuantizar. Ya le pulsamos aquí, que esté así. Nomás le pulsamos ejecutar. Ya quedó. Vamos vamos a igual de una vez vamos a grabar unas concas que diga así. Y esto va a escuchar así. Igual vamos a cuantizarlo. Vamos a dejarlo igual aquí, ejecutar. Ya quedó más o menos. Vamos a checarlo a ver si todo está bien. Estos números de aquí tienen que estar 720 y 1260. Como aquí esta conca no cayó bien, se queda hasta 960, entonces vamos a tener que modificarlo manualmente. Vamos a dejarlo 720, y es el único que cayó mal.
ya una vez estando aquí, yo voy a bajarle un poco el volumen de lo que es el contratiempo. Vamos a dejarlo hasta 80. El cencerro lo vas a subir un poquito. El bombo lo va a dejar igual hasta como está. El contratiempo lo vamos a dejar hasta 80. Este bombo, conga sí lo vamos a dejar hasta todo para que se escuche bien, resalte bien. Igual lo vamos a dejar en 80. Cencerro a 110. El bombo está 100. Lo vamos a dejar en 80. El otro conga lo vamos a dejar también en 127 todo. Y lo vamos a dejar también en 80. Lo vamos a subir. Ya una vez estando ya todo eso, ya vamos a brincar a hacer lo que sigue. Y lo que se escucha en el ritmo es como una batería, que diga así. Y vamos a grabarlo, a proceder a grabarlo. Nomás vamos a pegar 2 veces y ya. Así como queda chueco, pero no le hace, como le digo. Nomás vamos a ir donde dice Channel Edit. Aquí seleccionamos que sea en el ritmo 1. Este sí es en el ritmo 1. Este ya no es el 2, este es el 1. Seleccionamos donde dice cuantizar. Igual vamos a dejar aquí a estos parámetros igual. Ya pues seleccionamos ejecutar y ya queda más o menos así. Si queremos asegurar que esté bien, pues ya nomás entramos. Y este tiene que ser 720 y 12, 720, 12, 720, 12 y está bien. Lo que voy a hacer voy a grabar, bajarle un poco el volumen para que no se escuche tanto. Un golpe lo vamos a dejar un poco fuerte y el otro ya vamos a dejarlo un poco más bajo. Igual el segundo golpe igual le vamos a hacer así para que juegue un poco. No tiene mucha diferencia, pero si le bajamos más, sí se va a notar mucho la diferencia. Entonces vamos a bajar, ya vamos a seguir con un bajo. Voy a seleccionar uno que está por acá, el Melon Finger. Así se puede escuchar. Y esto va a escuchar más o menos así. Nomás vamos a ir a cuantizarlo también. Seleccionamos que esté así. Ejecutar. Vamos a asegurar que esté bien. Está bien, pero lo que tiene por acá las cuerdas, que el sonido está muy un poco mal, pero no le vamos a modificarlo. En la última cuerda vamos a bajarle un poco el sonido para que no se escuche tan largo el último. Estaba mal, por eso va a escuchar bien mal, pero no le hace. Vamos a cambiarle todo. Ya quedó. De aquí vamos a grabar una guitarra. Seleccionamos, pulsamos unos 2-3 segundos. Ya cuando está seleccionado rojo, cuando aparezca rojo, ya es que ya está para grabar. Vamos a buscar una guitarra. Voy a grabar, voy a usar así va a escuchar esta guitarra. Dos veces nomás. Es como 2 veces nomás, 3 golpes nomás. Así nomás. Y ya una vez que esté así, vamos a ir también a cuantizarlo. Que esté todo igual. Vamos a cuantizarlo. Y ya de aquí vamos a asegurar cómo están las cuerdas. Por acá tienen que estar 720 y 12. 3 720 y 3 12, 1200. Está bien todo. Entonces
Este es lo que está un poco mal, pero vamos a dejarlo por acá más o menos a ver de cómo se escucha ya. Enseguida pues ya vamos a escuchar y depende de cómo está escuchando pues ya le vamos a modificando. Quedando más o menos. Ya de aquí vamos a salir y ya como se va a escuchar es así. A ver cómo nos queda. Voy a buscar una trompeta que esté por acá. Se escucha muy seco esta trompeta, pero vamos a modificarlo un poquito. Por acá vamos a subir un poco de vibrato. Es una prueba nomás, no necesariamente tenemos que dejarlo muy bien, porque nomás es para probar el ritmo nomás. Así nomás lo vamos a dejar para probar el ritmo nomás. Y así es como se va a escuchar. Así quedó, pero vamos a ir a editarlo un poco porque ya es son un poco como no es nomás eso, sino que tenemos que agregarle otros efectos para que se escucha un poco más que tenga un poco más de sonido. Y de esta ocasión vamos a ponerle este es reverb. Vamos a ponerle un poco de estos reverb para que no se escuche tan seco. Este es el efecto de la guitarra. Le puse este y ya. Si lo quito se escucha diferente la guitarra, y si lo pongo se escucha como un poco como guitarra eléctrica. La claridad, esta es la que es la claridad, y me gusta subirle a todo, pero ya depende de cada quien como les gusta. Lo que es la resonancia también me gusta modificarle un poquito, no mucho, porque ya si le subimos todo se escucha muy feo. Lo que es la batería le voy a dejar en 15, lo que es el bombo lo vamos a dejar hasta unos 40, el bajo lo vamos a dejar en 20, igual la guitarra en 20 por ahí. Y así es como queda. Ya se escucha más claro. Lo que estoy escuchando es que el contratiempo como que está un poco alto, entonces vamos a bajarle un poco más todavía el volumen. Vamos a dejarlo en unos 65 por ahí. Y lo que voy a hacer también, escuché que el bajo está muy de nota, está muy abajo, por eso le voy a modificar, o vamos a subir un poco su nota para que no se escuche tan grave. Lo que vamos a hacer es seleccionar aquí donde dice SFF Edit
Vamos a seleccionar que sea el bass. Y de aquí vamos a ir donde dice Note Limit. Y de aquí vamos a modificar lo que es la cuerda de arriba nomás. Lo vamos a subir hasta sol. Y ya de aquí nomás le ponemos closet para que lo agarre. Aquí vamos a escoger, o te vamos a modificar también igual la guitarra. Le pulsamos una sola vez. Y vamos a modificar esta guitarra también. Igual vamos a pulsar aquí, ya está en el sol. Vamos a subirle otra nota que esté hasta en la. Y la octava de abajo lo vamos a subir hasta en octava 0, 2, 0. Y este lo vamos a bajar un poco en octavas 2, 7, 2, 6 también. A ver, ya es cuestión de cada quien también igual. Depende de cómo quieren que escucha, o también depende de cada ritmo. A ver cómo hay unos ritmos que lo grabaron como lo grabaron. Si queremos escucharlo como lo grabaron, pues ya le vamos modificando ahí. Ya de aquí vamos a salir. Y este es como quedó hasta el último, este ritmo. Así va a quedar hasta ya todo lo que le vamos a poner. La guitarra se subió mucho, entonces tenemos que bajarlo un poquito. Vamos igual donde está el SFF Edit. Vamos a buscar lo que es la guitarra. Vamos a seleccionar Showrunner. Vamos a ir donde dice Note Limit. Y vamos a bajarle estas notas porque yo creo que este es lo que lo afecta. Vamos a bajarle hasta sol, igual como estaba. A los de abajo lo vamos a dejar igual, así como está. Y vamos a probarlo otra vez. Si no queda, pues otra vez vamos a entrar y otra vez lo vamos aquí depende de lo que ocupa. Si quiere que le suba más o quiere que le baje más. Depende de lo que ocupa. Y así lo vamos modificando hasta que nos quede a nuestro gusto. Y así quedó ahora. Así es como quedó al último, amigos. Ojalá que les sirva por allá el video. Saludo para el amigo que lo pidió. Un tutorial de cómo se graba este ritmo de Así suena mi trompeta del difunto Mateo Reyes. Ojalá que les ayude, amigos. Muchas gracias por ver mis videos, amigos. Y ahí estamos. Hasta la próxima.